Адэкӏэ щӏэныгъэм и зэгъэгъуэтыкӏэр жытӏэри ипэ дыдэ хэдгъэщахэм щыщ цӏыхум щӏэныгъэ пэж дыдэу зригъэгъуэтын папщӏэ, ани и фӏэщу щӏэныгъэ, щӏэныгъэлӏ зыхужаӏэм хуэдэу къыхэкӏын папщӏэ ежьэн хуей жытӏа, гъуэгу техьэн хуей. Е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, и ӏыхьлы, и благъэ, и бын зэщэрэ. Ахэм къахэкӏыу, я щхьэ къыхихыу зэман игъэкӏуэфын хуей, зэман игъэкӏуэдыфын хуей. Мис ар абы темыгушхуауэ, пэж дыдэу щӏэныгъэ тэмэм цӏыхум игъуэтыфыну. Ауэ лъэныкъуэ зригъэзын, и ӏыхьлы и благъэм къахэкӏын жыхуиӏэр ӏэмал имыӏэу къэралым уикӏын хуейуэ ауэдэ къудейуэ къызыгурыӏуэн щыӏэкъым. Атӏэ уи щӏыналъэм уису щытми икӏи абы щӏэныгъэр къыбгъэдэзылъхьэн илъу щытмэ, ису щытмэ, абдежым де абы укъазэрыхэкӏынур ани лъэныкъуэ зебгъэзыфу, е щхьэхуу ущӏэсу, е удэкӏрэ щӏыпӏэ дей утӏысу, зэман абы тебгъэкӏуэдэфу, мис ауэдэу ущытын хуейщ жаӏэ. Зы гъуэгу темыхьауэ модэ бегъымбарым щӏэныгъэ Алыхьым къритатэкъым жытӏа, ани щӏэныгъэ нэгъэса, хэт зи цӏэ къыхэщтэ? Муса алейхьиссэлам. Муса алейхьиссэлам щӏэныгъэ нэгъэса Алыхьым къызыбгъэдилъхьар гъуэгу техьа иужькӏэщ жаӏэ. Дэ ди бегъымбарым алейхьиссалату уэсселам и ӏуэхур зэрежьар мис а лъэныкъуэ зыщригъэзам щыгъуэ. Дапщэщ ар, дауэду? Мис а бгъуэнщӏагъым зэрыщӏэсар, Хьира бгъуэнщӏагъым зэрыщӏэсар, абдей къыздежьар. Мыдкӏэ сахьабэхэм я псэукӏам ухэплъэжу щытмэ, зы хьэдис закъуэ щхьэкӏэ, щхьэкӏэ жыпӏэ хъунукъым ар, ауэ зы хьэдис папщӏэ гъуэгу техьа, гъуэгуанэшхуэ зэпызыча яхэтщ абы. Псалъэм и хьэтыркӏэ Анас ибн Малик. Мис ар Басрэм къикӏри абы щыӏэти, Мадинэ къэкӏуэжащ жаӏэ. Мыуэдэу зы цӏыху гуэрым хьэдис гуэр къеӏуэтэж, уэ зэхыумыхауэ жаӏэ. Мыдкӏэ Абу Айюб аль-Ансари. Ар ауэдэ къэпсу жыжьэ техьа, гъуэгуанэ кӏыхь техьа зы хьэдис щхьэкӏэ жери къыхощыж. Абу Айюб езыр Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи ва сэллэм Мадинэ щыӏэпхъуам ипэ дыдэ абы деж щыпсэуауэ щыта. Абы щылӏэжар дэнэми пщӏэрэ Абу Айюб? Зэхэфха? Абу Айюб Тыркура щылӏэжа, Истамбул дей. А? Лӏо абы щищӏэр? А? Мис а Константинополь жыхуиӏэр къэпщтэнущ жиӏэу, ар къэзыщтэну ар нэхъ цӏыхуфӏ дыдэхэращ жиӏэу Бегъымбарыр саллаллаху алейхи ва сэллэм зэхихат абыи. Абы зэхригъэубыдэн папщӏэ дэ Истамбул ара зэреджэу щытар абы щыгъуэ. Мис абдеж щылӏэжащ жаӏэ. Адэкӏэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ укъэкӏуатэу щытмэ, укъикӏуэту щытмэ, Аль-Бухари и цӏэр къыхэдгъэща, мис а ежьахэм, гъуэгу техьахэм нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэхэм ящыщщ ар икӏи. Дауэдэу Бухари къызэрикӏухьар щӏы? Дэнэ здэщыӏахэр? А? Ари пщӏэжым, ара? А? Езы дэнэ зыщыщра? Нтӏэ, абдей къыщежьар. Абдей къыщежьэри муслъымэн, муслъымэн щӏыналъэ зыри къигъэнакъым. Мыбы хьэдис щыӏэщ. Мыбы хьэдис къэзыӏуэтэж щӏэныгъэлӏ дэс жаӏэу зыри къигъэнакъым. Уеблэмэ, Иракым къикӏри, Йеменым Абдурразакъ ас-Санаани жери хьэдис щӏэныгъэлӏ дэсщ къыщыжраӏэм, абы дей ежьа жытӏа, Мэккэ нэсри, лӏо къыжраӏа, дэ дунейм ехыжащ къыжраӏа, къигъэзэжа Ирак. Къыздигъэзэжам псэущ къыжраӏа, игъэзэжа аргуэру сыхуэзэнщ жери. Мэккэ здынэсам итӏанэ абдежым дей сэ абы и жэназым сыхэтащ жери къыжриӏащ. Мыдкӏэ етӏуанэу. Щӏэныгъэ къыпӏэрыхьэн папщӏэ, бгъуэтын папщӏэ пхэлъын хуей ахъшэри цӏыхум езыгъаджэм, щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэм пщӏэ хуищӏу щытын жыта. Ауэдэу щытын. Арабзэкӏэ абы зэреджэр ат-тавадуӏ. Тавадуӏ жиӏэмэ, зришэхын. Яни щӏэныгъэ къыщыбгъэдилъхьэкӏэ, ущригъаджэкӏэ, уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжын, езыми пщӏэ хуэпщӏын. Ауэдэу щытыфыр жыг къудамэ зыгуэр къызыпыкӏэм ещхь жаӏэ. Къудамэм зыгуэр къыпыкӏэмэ сыт ищӏэ? Зыкърешэх. Ауэдэщи цӏыхуфӏым и ӏуэхури, абыи зрешэх. Тэмэм? Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам унафэ къыхуещӏ Аллахь Тэхьэлам зепшэхыну, жери къыщокӏуэ хьэдис, зепшэхыну, яни зызмыгъэлъэгэну. Яни хэт зыгуэр къывжиӏэми, пэжыр хэт къывжиӏэми, ар цӏыкӏу ирехъу, ар ин ирехъу, ар цӏэрыӏуэ гуэр ирехъу, ар зыми ямыцӏыху ирехъу, федаӏуэ, жиӏэу, къыбгъэдэфх ар абы, жиӏэу. Щӏэныгъэр укӏытэхми, зи пэр дэзыкъейми игъащӏэкӏэ къаӏэрыхьэнукъым, жаӏэ. Дэ нэхъ къыхэдгъэщын зыхуейр а зыгъэинра. Зыгъэиныр зэщӏэ зыгуэру зыкъыщыхъужыр, а езыгъаджэм нэхъ нэхъ зыгуэр ищӏу къыщыхъунура зригъэщӏэнукъым зырикӏи. Зыгуэрым ущригъаджэкӏэ е абы и дэрсым ущыкӏуакӏэ, япэрауэ щӏэупщӏэ а цӏыхур щӏэныгъэ бгъэдэлъу пӏэрэ, бгъэдэмылъу пӏэрэ, къащӏэ. И хьэлкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ. Псори зэгъащӏи, уигу ирихьыну апхуэдэ цӏыхуу щытмэ, кӏуэи щӏэс и дэрс. Ущӏэс и дэрс. Абы уи гури, уи псэри, уи щхьэри теухуауэ уедэӏуэн хуейуэра? Псори хуэгъэзауэ. Ауэдэу щымыту щытмэ, зыри къикӏкъым, уи зэманыр ауэ сытми бгъэкӏуэдура. Мырауэ цӏыху щыӏэщ, дэрсхэм щӏекӏуалӏэр мыбы жиӏэм щыуагъэ гуэр къыхэзгъуатэу е упщӏэ гуэр къызыхэкӏын гуэр къыхэзгъуатэу зыгуэрэ сеупщӏамэ, мыбы деж щызгъэуамэ, жиӏэу мис ауэдэ мурад пхэнж зиӏэ щыӏэ. Абы хуэсакъын хуей егъэлеяуэ. Аллахь Тэхьэлам жи, япэ дыдэ Аллахьым ехьэлӏауэ гуэныхь къыщӏахьар, къызыхэкӏар а зыгъэиныныращ жаӏэ. Дэнэ дей ар къыздежьар? А? Иблис. Иблис а гуэныхь илэжьар къызыхэкӏар мис а и пэр зэрыдикъеяра. Тэмэм. Итӏанэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым езым щӏэныгъэ зэригъэгъуэтар гугъу ехьурэ. Гугъу ехьурэ. Ауэдэу щыщыткӏэ езым пщӏэ къыхуэзымыщӏым бгъэдилъхьэжынукъым, жаӏэ. Бгъэдилъхьэнкӏэ хъун зыгуэр къеупщӏауэ щытмэ, хъунущ е хъунукъым жиӏэу къыпыупщӏауэ, къыпычауэ зыгуэр. Ауэ нэгъэсауэ, зэгъэкӏуауэ сэ сщӏэрэ зыгуэр абы зыбгъэдилъхьэнур пщӏэ къыхуэзыщӏра. Икӏи ара зэрыщытын хуейри къапщтэу щытмэ. Нэхъ зи цӏэ къыхэщыжхэм щыщу а нетӏэ жытӏа Муса алейхьиссэлам Хъидр и деж щыкӏуам щыгъуэ Аллахь Тэхьэлам уигъэщӏахэм щыщ зыгуэр сыбгъэщӏэжын папщӏэ иужь ситыну, сригъусэну хуит сыкъэпщӏрэ, жери жриӏауэ щыта. Мис ар а ӏэдэбагъышхуэ зэрыхэлъам и щапхъэ Муса алейхьиссэлам. Мис а зымыгъэинын, зыгъэлъэхъшэн жыхуиӏэр, уеблэмэ езыр пегъэмбар пэтрэ, итӏани мо езыгъаджэну зыщыгугъым ауэдэу бгъэдэтащ. Мыткӏэ а уи гури, уи псэри, уи щхьэри хуэгъэзауэ щытын хуей жыхуэтӏам ехьэлӏауэ зи цӏэ нэхъ къыхэщыж Джибрил алейхьиссэламыр пегъэмбарым алейхьиссалату уэсселам деж къыщыкӏуам щыгъуэ къызэрыбгъэдэтӏысхьауэ щыта. Дауэдэу? А? Къэтӏысри тӏэ и лъэгуанжьэр пегъэмбарым сысым лъэгуанжьэм къыжьэхигъэкъуа. И ӏэр икӏи пегъэмбар алейхьиссалату уэсселам и лъэгуанжьэм дей къытрилъхьэри итӏанэ къыщеупщӏа. А? Мис ар, мис ара жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм уезыгъаджэ къызэрыпхуэсакъынур, къызэроплъынур, узэригъэджэнур, уэ узэредаӏуэм елъытащ. Яни уэ уи дэӏуэкӏэ, уи зыщӏыкӏэм ехьэлӏауэ абыи къыбгъэдилъхьэнущ. Уэ ухущхьу, уи жеин къакӏуэу илъагъуу щытмэ, абы иришэхыну занщӏэу, и щӏэныгъэр нэхъ мащӏэ ищӏыну. Аращи, ауэдэу щӏэныгъэлӏым и щӏэныгъэр пичыным щхьэусыгъуэ ухуэхъуным хуэсакъ, яни уэ уи зэранкӏэ пичынкӏэ хъунущ и щӏэныгъэр. Ар зэщхьыр сыту щыта? Уа-ямнаун аль-маун жиӏэ Араӏайта аллази юкэззибу биддин жиӏэм къыхощ. Яни цӏыхухэм фӏы ямыщӏэу ещӏ жери, фӏы ямыщӏэжу ещӏ жери. Яни зыгуэр къратауэ щытмэ имытыжу. Щыт цӏыхум а зэримытыжым нэгъуэщӏым зыми фӏы хуимыщӏэну ауэдэу ещӏ. Ара зэрыщытыр? Есту щытми къратыжыну, яхуэсщӏэми къагурыӏуэнукъым, жаӏэу мис ауэдэу гупсысу мэхъу. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуа мора? Итӏанэ жа цӏыхур къоплъыхукӏэ жи, я псалъэр. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэуэ щӏадзэу щытмэ, щыгъэт. Жара зэрыщытын хуейр икӏи. Аткӏэ, щӏэныгъэ Алыхьым къыбгъэдилъхьэн папщӏэ тхьэшынагъэ пхэлъын хуейщ. Тхьэшынагъэр ар хьэрэм умыщӏэныра, абы и гугъу тщӏыхэ, е макрух умыщӏэныра, ар и гурыӏуэгъуэ, атӏэ абы и щхьэжкӏэ уӏэбу шэч зыхэлъхэр, мыр хъуну пӏэрэ е мыхъуну пӏэрэ жыпӏэу, мис ауэдэу гурыщхъуэ зытепхьа, мис а дыдэхэми ухуэсакъыу ухъуу щытмэ, мис абдей тхьэшынагъэ цӏыхум хэлъура. Мис абы нэса цӏыхум къритыну Аллахь Тэхьэлам щӏэныгъэ. Щӏэныгъэр тхылъым къиуджыкӏра, щӏэныгъэм иджыпсту зэхэпхра, щӏэныгъэм и купщӏэ дыдэр Аллахь Тэхьэлам уи гум къридзэ нурра, мис а нурым утету дунейм утетынра. Мис ар къыщридзэнур мис ауэдэр щыпхэлъым и дейра. Ара щӏыжиӏэр имам Шафии, Уакиӏ жери щыӏа щӏэныгъэлӏ, абы сыхуэтхьэусыхат жи. Япэм зэрызэзгъащӏэу щытам хуэдэу схузэгъэщӏэжкъым, сыт къэхъуар, и щхьэусыгъуэр сыт жысӏэм, гуэныхь умыщӏэ жери къызжиӏащ. Мы щӏэныгъэр нурщ, Аллахьым и нурыр абы имыдаӏуэм ириткъым, жери. Езы имам аш-Шафии абы и пэжкӏэ имам Малик дей кӏуауэ жи. Щыщӏыхьам япэ дыдэ адэ и кӏэ дыдэм дей тӏысащ. Яни и пэм, и кум хэмыхьу, и пэм димытӏысу. Ар цӏыху гъэсауэ зэрыщытыр къегъэлъагъуэт абы. Имам Малик-тӏэ егъэлеяуэ пщӏэшхуэ хуащӏу, пщӏэи хуамыщӏи имыдэу щыта цӏыху, яни езыр лӏы лъагэу, лӏыжь лъагэу. Алъэгъуамэ, псоми заущэхуу, зауэдэу щыткӏи. Зы махуэ гуэрым езым къыбгъэдэс зыгуэр дэрс къыщиткӏэ къыхуеджэт абы. Абы ар къызэджам абы зыкърихыжурат имам Малики. Е зы упщӏэ гуэр къита, е нэгъуэщӏа. Щыуащ мо щӏалэ цӏыкӏур. Щӏалэ щыуати, Мыбдеж ущысыну пхуэфащэкъым, жиӏащ жиӏэу. Апхуэдэ щыуагъэ а ӏуэхум щыхэпщӏыхьакӏэ, жери ӏуигъэкӏащ. Илъэс бжыгъэкӏэ бгъэдэса гуэрт джа. Арати, абы и тӏысыпӏэм де, а щӏалэр здэщысам де, нэгъуэщӏ щӏалэ цӏыкӏу къакӏуэри къэтӏысащ. Ар щилъагъум щыгъуэ ешхыдащ егъэлеяуэ. А щӏалэм и пӏэхэр къитӏысхьа, жерикӏ. Абы унэсакъым уэ, жерикӏ. Сытми мис ауэдэу ткӏийуэ щыта ӏуэхур. А щӏэныгъэм пщӏэ хуригъэщӏу щыта. Зыгуэрым гъуэгу тету имам Малик гъуэгум тету здрикӏуэм зылӏ къыбгъэдыхьащ. Хьэдис къызжеӏыж, жерикӏ. Арати, гъуэгум тету здрикӏуэм, ауэ ара бегъымбар сосым и хьэдисым хуэфащэри, ара пщӏэуэ иӏэр, мыбдежым де хьэдис жытӏыжу тетыну жери, и гъусэхэм яжриӏащ, мыр фыкӏуи фкъуэ жери. Ара абы къилэжьар. Арати, а жыхуэпӏар жиӏащ, мы Мадинэ и къэдыращ, жиӏащ. А къыбгъэдыхьар. Къэду щытмэ, абы нэхъ зыхуэфащэ хэткъым, жиӏащ пкъуну. Мис ауэдэу зэрищӏам щхьа, нэмысыншагъэ зэрикъызэригъэлъэгъуам щхьа. Иужькӏэ имам Малик фӏэгуэныхь хъужащ мо. Къриджэри жигъэтӏысри хьэдис зыбжанэ хуиӏуэтэжащ, мыр жиӏэу зэхэцӏыкӏуу бгъэделъхьащ. А зэракъуа щӏопщым и бжыгъэ хьэдис хуиӏуэтэжащ. Арати, мо къэдым жиӏэр сытыт? Нэхъыбэр себгъэкъуну ящ, жиӏащ. А? Ищӏэн хуейт ар абы. Абы нэса цӏыхум ищӏэн хуейт. Сыт ар къыщӏедгъэжьар иджы? А? Дытекӏа дэ? Тезыша сыт? Къыздежьар дэнэ дей ар? Аллахьым ещӏэ жыфӏэт. Умар радиаллаху анху зыгуэрым еупщӏрэ Аллахьым нэхъ ещӏэ ар къыжраӏэу щытмэ, шхыдэу щыта, абы чы иӏыгъыу щыта дэ. Чыкӏэ кӏуэцӏилъхьэт жи. Аллахьым ар зэрищӏэр сэри сощӏэ жиӏэт, ауэ уэ пщӏэ къызжеӏэ сэ жиӏэщ. Нтӏэ, ар къызэрежьар имам Шафии имам Малик дей зэрыкӏуара. Кӏуэри кӏапэм дей тӏысащ. ӏуэхур зэфӏэкӏа, дэрсыр зэфӏэкӏа иужькӏэ сыкъриджэри къызжиӏащ имам Малик. Сэ жи, Аллахь Тэхьэлам и нурым щыщ гуэр уи гум къридзауэ солъагъу, жери. Яни мы щӏэныгъэр къыпхузэӏуихыну, абыкӏэ гъуэгу къуитыну, ауэдэфэ узоплъри, гуэныхьым гуэныхькӏэ умыгъэупщӏыӏуж ар, гуэныхькӏэ щӏомыуфэж, гуэныхькӏэ умыгъэкӏуэдыж ар, жери къызжиӏащ. Яни гуэныхьым игъэкӏуэдыжыну щӏэныгъэр. Ибн Аббас, радиаллаху анху, и псалъэхэм щыщ цӏыхум гуэныхь къихьа иужькӏэ и псэр къемыдэӏуэжу мэхъу, нэгъуэщӏ мэхъу. Мыкӏэ и нэкӏур нэхъ кӏыфӏ мэхъу, нэхъ кӏыфӏ мэхъу, и гум зэхуишу мэхъу, зэхуишу мэхъу. Ауэдэу щыт цӏыхум щӏэныгъэ къыгурыӏуэну къабзэу. Еплӏанэу а щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтыфынухэм и нэщэныр куэд имышхыныр жаӏэ. А шхэным ӏеищу емылӏэлӏэныр. Сыт къыӏэрыхьэми ишх, а ишхамкӏэ и ныбэ из хъурэ адэкӏэ пищэф. Мис щытын, уеблэмэ зэрыжаӏэмкӏэ, цӏыхур цӏыхур щӏэныгъэлӏ къыхэкӏын папщӏэ жаӏэ. Еджрэ еджрэ зэрышхэн хуейри щыгъупщэжу щытмэ, ауэдизу дихьэху. Мис абы зыгуэр къехъулӏэну жаӏэ. А? Мис абы зыгуэр къехъулӏэну. Имам Муслим и лӏэкӏэ хъуар жаӏэ. Мис а шхэныр къызэрыфӏэмыӏуэхуаращ жаӏэ. Зыгуэрым щысу хьэдисхэр итхыу еджу модэу хъурмэ къытхуахьа. Зыгуэрым илъу хъурмэ къытхуахьащи зыӏугъахуэ къыжраӏащ унэм щӏэсым. Арати, къыщӏэфхьи вгъэув мыбдеж жери. Мо хьэдисым здеджэм, мобы егупсысурэ ӏэбэм зыжьдилъхьэм, ӏэбэм зыжьдилъхьурэ куэдыӏуэ имыщӏурэ жи, къыфӏэмыӏуэхурэ сыщӏрэ абы емыгупсысурэ куэдыӏуэ ишхащ жаӏэ хъурмэ, мо щӏэныгъэм хихьэӏури. Мис мис абы къыхэкӏащ жаӏэ и лӏэныгъэр. Имам Муслим. Цӏыхум и ныбэ из хъумэ, и акъылыр нэхъ мащӏэ мэхъу жаӏэ. Лӏо ар къызыхэкӏыр? А? Нтӏэ, и лъыр абы елэжьу щӏедзэ. А ишхам игъэткӏуным елэжьу щӏедзэ. Мыдрей и щхьэмкӏэ щыӏэ лъынтхуэхэр абыкӏэ къакӏуэкъым лъы куэду. Итӏанэ имам Шафии жиӏэу щыта цӏыху пшэр, цӏыху акъыл бгъэдэлъу икӏи пшэру, айтӏур зэгъусэу зэхэлъу куэд слъэгъуакъым сэ жери. А? Айтӏур зыр зым зэран хуохъу. Зы цӏыху закъуэ фӏэкӏащ. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Хэт ар? Имам Абу Хьэнифэ иригъэджэжахэм ящыщ, нэхъ ин дыдэхэм ящыщ зы. Ар ину щыта пшэру, ауэ итӏанэкӏи егъэлеяуэ акъыл бгъэдэлът. Кӏуэ ар псори щыта, щӏэныгъэлӏ гуэр щыӏащ жаӏэ, егъэлеяуэ куэд ишху. Модиз щхьэ пшхырэ мыр щӏэныгъэлӏхэм къекӏукъым. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам уи шхыныр уи шхалъэр щыуэ бгуэшын хуейщ жиӏащ. Зыр шхыным щхьа, зыр псым щхьа, зыр зыр жьым щхьа, убэуэн щхьа жерикӏ. Арати, сэ куэд сошх жиӏащ. Куэди сощӏэ, жиӏащ. А? Ар ишхыр къилэжьыжт. Къилэжьыж жыхуэсӏэр щӏэныгъэм тригъэкӏуадэт и къару абы къритыр тригъэкӏуэдэжт псори икӏи. Зыгуэрым фӏыуэ машхэ. Фӏыуэ машхэ жыпӏэу узыщытхъуну сыт щыӏэ? А? ӏэщра, ара? ӏэщра, машалла, фӏыуэ машхэ, мыбы лы ищӏынущ, жиӏэу. Ара узыщытхъунур? Цӏыхум абыкӏэ щытхъу къилэжьынкӏэ ӏэмал иӏэххэкъым. А? Хъыбар ӏэджэ кърахьэкӏ, модэм тӏысамэ зы мэл ишхыу щытащ, жаӏэу сщӏэрэ. Е мэлитӏ ишхыу щытащ, жаӏэ, абыкӏэ щытхъу хуэдэу. Ар щытхъукъым, ар хэбутурэ ӏэщым ебгъэщхьура цӏыхур. Етхуанэу щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыфын папщӏэ лӏыгъэ пхэлъын хуейщ, жаӏэ. Лӏыгъэ пхэлъын хуей. Яни лӏыгъэ хэлъын хуей, псалъэм хьэтыркӏэ цӏыхур ежьэфын папщӏэ, гъуэгу техьэфын папщӏэ. Е и унагъуэр къигъанэу щӏэныгъэм и ӏуэхум иужь итыфын папщӏэ зыщыр. Щӏэныгъэм иужь итурэ и ӏэпкълъэпкъым щыщ зыгуэр зыфӏэкӏуэда щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Мис а е щӏыӏэу зыщӏыпӏэ ирихьэлӏэу я ӏэр пыщтыкӏрэ пахауэ сэ сщӏэ. Е я нэр яфӏэкӏуэдауэ. ӏэджэ щапхъи щыӏэ. Муса алейхьиссалами а щежьам щыгъуэ тенджызым техьауэ щыта дэ. Хъыдыр и гъусэу. А щытехьам щыгъуэ Уеблэмэ, гъуанэ ищӏауэ щыта а Хъыдырым кхъухьыр. Ари а щӏэныгъэм теухуауэ мис апхуэдэ шынагъуэхэм хэтащ сытми икӏи. Мыдкӏэ къохъулӏэн папщӏэ, жи, щӏэныгъэр уи псэ, уи псэм фӏэфӏт ар. Уи псэм зыхуриджэхэм зыдомыгъэхьэхыфу зебгъэсэн хуейщ. Псэр езыр зэрыщытым хуэдэу къэбгъанэу щытмэ, и гугъу умыщӏу цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр. Сышхарэт, жиӏэущ, нэхъыбэрэ сыжеярэт, жиӏэущ. Мо тӏысрэ сыуэршэрарэт, жиӏэущ. Мис апхуэдэ ахэр хэлъщ. Бутӏыпщу щытмэ ара ищӏэнур. Ауэ мис ахэм пэувыфу ебгъэсэн хуейщ. Зыгуэр къохъулӏэн папщӏэ. Мис а жеин жиӏэр цӏыхур Щыжеинур жаӏэ щӏэныгъэ, щӏэныгъэм ухущӏэкъуу щытмэ, ущыжеинур абы адэкӏэ кӏуапӏэ имыӏэжу умыжеинкӏэ ӏэмал имыӏэу щыхъуам деращ жаӏэ. А? Амырауэ угъуэлъу, а? Ужеин къэкӏуэхукӏэ ухэлъын ар щӏэныгъэ хущӏэкъу цӏыхум и хьэлхэм ящыщын, ящыщ хъухэнукъым жаӏэ. Тэмэм? Мыдкӏэ щхьэхынэн, щхьэхынэ жиӏари къытокӏуэ цӏыхум а еджэным куэдрэ пэрымыту щытмэ е ӏуэху гуэр имыщӏу щытмэ, къытокӏуэу йожьэж ар. Абыи дихьэхынур ежьэжыну, е а цӏыхухэм яхэсыныр, ябгъэдэсыныр. Мис абы и пӏэкӏэ мыдрей тхылъхэм яхэсыфу, тхылъхэм ядэуэршэрыфу, абы ит къыщыкӏуэ хъыбархэм, Абы ит цӏыхухэм ябгъэдэт хуэдэу, ябгъэдэс хуэдэу, мис абыкӏэ модрейм ар и пӏэ иригъэувэфу, мис абы нэсу щытмэ, ехъулӏа цӏыху. Сэ жиӏэт зы щӏэныгъэлӏ гуэрым Абдуллах ибн Мубарак. Сахьабэхэм сахэса, уэдэхэм сахэса зыщыту жиӏэт. Сахьабэхэм илъэгъуатэкъым абы, сыт мыбы жиӏэр лӏыжьым жаӏэт. Зыгуэр и акъылым къыщыщӏа и гугъэт. Къызыхихыр ар а тхылъхэм Сыхэсащ жиӏэт, а тхылъхэм седжа, абыхэм сахэтащ жиӏэт. Адэкӏэ щӏэныгъэ Алыхьым къыбгъэдилъхьэну хуейуэ щытмэ, а зэбгъэщӏар зыхэлъхьэ, жаӏэ. А? Нобэ зыгуэр зэбгъэщӏа, зыхэлъхьэ. Щӏэныгъэм цӏыхум къыбгъэдыхьа иужькӏэ жи, къоплъ, зыхилъхьэр. Зыхилъхьэмэ къыхуонэж, зыхимылъхьэ, зыхимылъхьэмэ лъэныкъуэ зрегъэзыж, яни йожьэж. Ара и купщӏэр и щӏэныгъэм, ауэ сытми уи щхьэм илъынра ар щӏэныгъэ, диным ар щӏэныгъэу къелъытэ. Мис ара дэ къыхэдгъэщауэ щытар итӏанэ зыри дэ цӏыхур хуэхьэзыру щытын хуейщ дэри. Аллахь Тэхьэлам псоми къритакъым дэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтыфын. Кӏуэ зыщӏыпӏэ носри, абдей къыщыувыӏэу цӏыху къэскӏэ зыщӏыпӏэ нэсыфу, адэкӏэ абы фӏэмыкӏыфу ауэдэу щытщ. Мис ар цӏыхум ищӏэжын хуей, уэ мы щӏэныгъэм къыхуигъэщӏауэ. щӏэныгъэ къохъулӏэну ущыт, хьэмэ ущымыт. Абыкӏэ зигъэунэхужын хуей. Зигъэунэхужрэ сэ къызэхъулӏэну мыр, жиӏэу ауэдэфэ ириплъауэ щытмэ, адэкӏэ пищэн, амырамэ нэгъуэщӏ ӏуэху гуэрым яужь итын. Кӏуари мыбдеж щылъым ар цӏыхум зигъэунэхужыну. Езым къимыщӏэфынкӏэ хъуну ар, чэнджэщын хуей абы теухуауэ зэщӏэрэ зэман куэди ихьын иригъэхьын хуей. Зыгуэр жи, мис апхуэдэу, мис мыуэдэу дэрсхэм екӏуалӏэу зэманыр екӏуэлӏащ, ауэ мыбы къызжаӏам щыщи къызгурыӏуи щыӏэкъым, си гум къинаи щыӏэкъым, сэ Алыхьым мыра хъункъым сыкъызыхуигъэщӏар. Жери жи, нэгъуэщӏ ӏуэхухэм иужь ихьэжат. Ауэ зы махуэ гуэрым жи, гъуэгум здрикӏуэм уэшх ткӏуэпс къеткӏухыурэ жи, нывэм къытеткӏуэу илъэгъуащ. Къызытеткӏуэм лӏо ищӏэр? Куэдрэ къытеткӏуэу щытмэ, гъуанэ ещӏри йожьэж. Ари абы, абы занщӏэу зыгуэр къыхихащ абы. Къыхиха сыт? Мо уэшхым, мо псыр жи, ауэдизу мыхьэнэншэ пэтрэ. Мо нывэри ауэдизу быдэ пэтрэ. Моуэдизрэ къызэрытехуэм щхьэкӏэ кӏуэцӏриудри йожьэж жиӏащ. Сэ мобы къызбгъэдалъхьэ щӏэныгъэр уэшхым нэхърэ нэхъ мыхьэнэншэщ, нэхъ къарууншэу щыткъым. Сэри си гур мо нывэм хуэдэуи быдэщ, нэхъ щабэ. Аращ аитӏур зэзэгъын хуейщ, зыхуэгъэшэчын хуейуэра. Мис мор къытешхэм, къытешхэм, къытешхыурэ зэрыкӏуэцӏриудам хуэдэу жери, абы дэрс къыхихри иригъажьэри, ӏэпэ зыхуаший зыхужаӏэм хуэдэу хъуат жаӏэ апхуэдэ цӏыху. Мис ари щапхъэ абы ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ щӏэныгъэр зэбгъэщӏа, къыбгурыӏуа тхылъхэм къибджыкӏам и мызакъуэу щӏэныгъэ къозытхэм щыщщ. А зэбгъэщӏар гъащӏэм ущрихьэлӏэжу щытмэ, абыи хегъахъуэри йожьэж. Мис абы теухуауэ имам Абу Хьэнифэ и хъыбар къыжесӏэжауэ щыта хьэжым щыкӏуам щыгъуэ къыщыщӏа. Хэт ар зыщӏэжыр? А? Иӏэ, зыри мыхъумэ, а зыр къыджефӏыж. А? Иӏэ, фызэхыхьи къыжефӏыж а хъыбарыр. Хьэжым щыкӏуам, хьэж щӏыкӏэр зригъэщӏауэ, иджауэ, зэхихауэ хуэдэу щытщ Абу Хьэнифэ. Мэккэ щыдыхьэн щӏалэ цӏыкӏу къыпежьащ та. Модиз ахъшэ бжыгъэ къызэпту щытмэ, хьэж щӏыкӏэр и пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэс узгъэлъагъунущ, жери. А? Арати идаӏым Абу Хьэнифэ. Уэ пхуэдэкъым сэ ар сэзыгъэлъагъур, жери. Сэ седжа, сэ сощӏэ, сэ зэхэсхащ, жери. Арати, щӏалэ цӏыкӏур кӏэлъыплъу щӏидзащ имам Абу Хьэнифэ. Сэ пщӏэм деплъынщ, жерикӏи. Хьэрэмым дыхьэри, лӏо ищӏар Абу Хьэнифэ? Нэмэз ищӏыну иужь ихьащ. Нэмэз тӏысыгъуитӏ. Тэ щӏалэ цӏыкӏум къыжриӏа, мыбы ауэдэ иӏэкъым, жери. Мыбы сыт иӏэ? Тӏэуаф пщӏын хуейщ, жерикӏ. Акӏэ тӏэуафым щыхуежьэм щыгъуэ къыздикӏыдзэну ищӏэтэкъым. Каабэр псори зэщхьэ зэхуэдэӏэ. Иджысту хуэдэуи абы я зэманым къыхэщ хъунтэкъым а ныбэ фӏыцӏэри. Къыздикӏыдзэну имыщӏым а щӏалэ цӏыкӏум къригъэлъэгъуауэращ ныбэ фӏыцӏэм де къызэщӏэзын зэрыхуейр. Уеблэмэ Абу Хьэнифэ и мызакъуэу мыткӏэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ псэужахэм ящыщ гуэрхэми абы кӏуауэ Каабэр дауэ дэ къызэрыпкӏухьыр? А? А? Нтӏэ, сыхьэтыр зэрызекӏуэм хуэдэукъым, атӏэ абы и пхэнж. Ани Каабэр уи сэмэгумкӏэ къанэу мис апхуэдэу къыбокӏухь, ара? Мис ар имыщӏу ижьырабгъумкӏэ къригъэжьауэ къикӏухьт и щӏэныгъэлӏ гуэр. Ани тхылъ къудейкӏэ зэригъэщӏауэ ауэдэти, сытми ара къыщыщӏыр цӏыхум щимыгъэунэхуам и дей. Тӏэуаф ищӏа иужькӏэ Сафамрэ Мэруэм я зэхуакум къэпкӏухьын хуей. Ара? Дэнэ дей зыщӏидзэр, дэнэ дей Сафар, дэнэ дей Мэруэр. Сафамкӏэ зыбодзэ, Мэруэмкӏэ боух, ара? Мис ари а щӏалэ цӏыкӏум къригъэлъэгъуаращ, езым къыхуэмыщӏыр. Итӏанэ а саир тӏэуафым иригъэщхьащ. Дауэ зэрыригъэщхьар? Тӏэуафыр блэ пщӏыура? Мори блэ, ауэ зэ укӏуэрэ къэкӏуэжмэ ар зэуэ зэуэт Абу Хьэнифэ къызэрыгурыӏуэр. Мо щӏалэ цӏыкӏум сыт къыжриӏа? А? Зэ укӏуамэ ар зэ мэхъу, къэбгъэзэжамэ ар тӏо. Зэуэдурэ къэпкӏухьурэ блэм дэнэ дей здиухын хуейр? А? Ебланэ дэнэ дей? Мэруэм дей. Маруам де еух. Тэмэм, ар зэфӏэкӏри, и щхьэр ибогъэщ, ибогъэупс, ара? Щхьэщым де кӏуати, едауэм щӏидзащ, жи Абу Хьэнифэ. Тӏэкӏу кӏэрыгъэху, жиӏэу. Адэ щӏалэ цӏыкӏур щыдыхьэшхащ. Мыуэдэ ӏуэхум щхьэ удауэ хъунукъым, жери, мыр гьибадэт ӏуэху жаӏар епту ебгъэщын хуейуэращ, жери. Иужькӏэ тӏысри, Абу Хьэнифэ и щхьэ сэмэгур хуигъэзащ мо зыщ. Лӏо зищӏар ауэдэу? Мо зыщым ижьымкӏэ щӏидзэнзи ищынщ, жери. Ауэ щӏалэ цӏыкӏум къыжриӏащ, уэ уи ижьымкӏэ къызэрыщӏидзэн хуейр, ахъумэ мобы и ижьымкӏэ, жери. Тми ар щапхъэ хуэдэу къахьурэ, ар щӏалэ цӏыкӏуми мыщӏалэ цӏыкӏуми цӏыхум игъэунэхуа иужькӏэ нэгъуэщӏ мэхъу ӏуэхур. Итӏанэ щӏэныгъэ къыпхузэӏузыххэм щыщ дуа. Ублэм псом япэ итын хуей ар къапщыщынмэ. Алыхьым къуитыну, къыбгуригъэӏуэну, пхузэпкърихыну уелъэӏуну куэдрэ. Зи цӏэ нэхъ хэдгъэщахэм щыщ имам Ибн Таймия рахьимахуллах. Мис абы еджэм, здэтхэм зыгуэр зыщӏыпӏэ къыгурымыӏуэжу зэхэлъэхъауэ, зэфӏэнауэ зыгуэр щыхъуам и дей къэувыӏэти, жи. Истигъфар ищӏт, дуа ищӏт. Мы къызыхэкӏа сэ зыгуэр къысӏэщӏэщӏауэра, зыгуэр сӏэщӏэкӏауэращ, жиӏэти, жи. Куэдрэ истигъфар щӏит, куэдрэ дуа ищӏти, къыхузэӏуихт Аллахь Тэхьэла. Мис ари хэлъыну яӏэм щыщ. Атӏэ дыкъэувыӏауэ щыта.